Malemgi maming leiraba German seisakpa amasung sairangba Udo Lindenbergna kumja lising magchamapan marifu mathoida release tawkhiba What is War for haina mingthon ba isayama UNICEF na kumja lising ani kunga marigi November thada Amukhanna record Touraga puthorakpadagi social media da paktakna na Shandorakli Udo Lindenberg ki isay asi malem da thogliba lan sing asina angang da piriba chaitheng sing da yumpham oiraga sakpai seini UNICEF na nauna record Touraga puthorakliba version asida hali Henry amadi Catherina yauna chahi nauriba saisakpa singna Amukhanna isay asi saktokli isay asina langi mayokta achauba pauzela pibida natana malemgi luchingba kaya ikai fir khumanabagi machak masu yauri isay asi ngasi malemda oirakliba fibam asiga hena chanaba madi chusinaba amasu oirakli isay asida chahi nauriba angang singna landa uriba singadu wahang oina malemgi luchingba singda hangli Voice of UNICEF What is War for haina mingthon ba UNICEF na Amukhanna record Touraga puthorakliba isay asigi ahanba verse ta halena sakli fazaba tune amaga loinana halena mipum khudingmak siningba kana suleiba nate adubu lanasi kari maramgi sognaribano haina hangli amuksu malemgi luchingba singda Mr. President haina kauduna hai nahakti haithoi singthoi bani aduna nauriba angang singna khangadaba wahaida takpiyu malemda leiriba mama amatana macha kainaba pamde aduga karigi lanmi mapai chattuna akitujungba pokhaliba karigi miyoi kaya hatliba lanasi karigi namak tauribano hainasu nuksina hangli isay asigi ani suba verse na Henry na sai ani suba verse asina hai chahi mapan khakta ngairiba ingonda missile tank amadi mine na akiba fawali Siren makhon hekta baga chelaga isagi thawai kanjanaba amadi lot aba pautak piri adubu pumnamak adugi maramdi ai khangde nongthaktagi nong chubagum rocket amadi bomb kaya thadarakliba sigi marakta pikliba angang kaya gi tengtha kholdi tadabra amaga lamba thengnanaba sem sanaduna leinariba sing asi marup oina loinaba yarabasu madugi tanja pina jinghaida angam ba hatoknari lanasi karigidamak tauribano haibadu khanghanbiyu hainasu ani suba verse asina saithari malemda leiriba miyoi la kaya sida hangbiyu lanna makhoida kari kanaba pirakhrabage makhoigi polom singadu thangthaba ngamkhrabra haina Catherina na ahum suba verse ta hangli amuksu hai nakhoina nakna loinariba singadu da hangbiyu nongsinadabagi maru hunbana sel kaya yamna tanba ngamkhrabage natraga makhoi gi loinabi sing adugidamak sana lupa kaya yamna lepsin ngamkhrabage haina Catherina na thamoi sok na tengthari isay asigi mari suba amasung aroiba verse asidi hale Henry amasung Catherina gi apunba sahekna thauna leina hai lan tawbagi maram asi lining laisona oigadawribra karigumba lining laisona maram oiraga lan tawbu oirabadi khwaidagi hena athoiba lai asina kanano lining laisonga mari leinaba pauzeldi amaga nungsinau haiba natrane lana asi yauna awaba piriba asigi atopa maram leibara natraga pumnamak asigi maram apikpa angang oirubana khangba ngamdribra hainasu isay asina malemgi luchingba singda iting tingna hangli Nobody wants to die, that's for sure. So can you tell me what war is for? Mr. President, I know you're a clever man. Please can you tell me in words I'll understand? No mother on earth wants to lose her own child out on some cold battlefield. So why my soldiers go marching
marching in rank and file and terrorize and murder. I'm asking you once more, tell me what war is for. Mr. President, I know I'm only 9, but I'm frightened in a forest of missiles, tanks, and mines. You tell me to run for shelter whenever the sirens blow. All my life is put in danger for reasons I don't know. And the lives of all the others. Do you hear the babies cry while fire bombs and rockets rain down from the sky? They stand there face to face and could be friends instead. But before they give each other a chance, they shoot each other dead. Come on now, dumb is that? Tell me what war is for. And did you ask all the billions of people all around the globe if war was ever gonna help them to ease their heavy load? Or did you just ask your cronies how much money they all could make to adorn their wives with jewelry while sowing the seeds of hate? Or is it still about religion and which God rules above? If there is or there isn't a heaven, I thought that the message was love. Or are there any other reasons for causing so much pain? Well, I guess that I'm just too young, and I'll understand in a while. I guess I'm still too young. 'Cause I'm just a child.